Lesson 5. How old are you? How to ask how old are you in Thai? คุณอายุเท่าไหร่ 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 or อายุเท่าไหร่ in short. So, if you're a guy, you can ask คุณอายุเท่าไหร่ครับ คุณอายุเท่าไหร่ครับ or อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่ครับ If you're a woman, you can ask คุณอายุเท่าไหร่คะ คุณอายุเท่าไหร่คะ or อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่คะ The word อายุ means age. The word เท่าไหร่ เท่าไหร่ means how much or how many. Before you can answer that, you have to know how to count in Thai. Let's learn the number. ตัวเลข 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 means number. So let's start from 1 ถึง 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 One more time 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 After that, it just 10 followed by the number from 1 to 9, but 11 is the exception, so 11 is 11 11 11 and then 12 13 14 15 16 17 18 19 and then 20 is also the exception. 20 20 and then 21 21 21 If its second digit is 1, it should be pronounced as it, just like 11 21 31 41 Then how about 51? How to say that? That's right, 51 61 61 71 71 81 81 91 91 Okay? Then how about 56? How to say that? 56 How about 74? 74 How about
35 35 And if you wondered why Thai people always type 55555, now I guess you already know why, right? So, now you can tell your age. If you're a guy, you can say ผมอายุ followed by your age and then ปี ครับ For example, if you're a guy and 25 years old, you can say ผมอายุ25 ปีครับ ผมอายุ25 ปีครับ Then how about 27? How to say that? ผมอายุ27 ปีครับ Okay? And if you're a woman, you can say ฉัน or ดิฉัน อายุ followed by the age and then ปี ค่ะ For example, if you're a woman and 37 years old, you can say ฉันอายุ37 ปีค่ะ ฉันอายุ37 ปีค่ะ Then how about 39? That's right. ฉันอายุ39 ปีค่ะ ฉันอายุ39 ปีค่ะ The word ฉัน and ดิฉัน are kind of the same, but the word ดิฉัน is quite old-fashioned, so basically nobody's been using it for a long time. And the word ฉัน a lot of people pronounce it as ฉัน so you can also say ฉันอายุ37 ปีค่ะ so people can understand you. And that's it for today. Thanks for watching my video. ขอบคุณที่รับชมค่ะ คุณอายุเท่าไหร่คะ Can you answer that now? Well done. ลาก่อน See you next time. Bye.